So ya lero ya the Zoom pakanema wa MBC program mene wa masiku onse timafotokoza kuti imatenga nkhani zimene zili patali kuzibweretsa pafupi kuti tiziwunikire bwino kuti nkhanizo zikutanthauza kuti chani kuno ku Malawi komanso kwa anthu okhala mdziko lino la Malawi. Koma ine sindimakhala ndekha, ndimakhala ndi msukuti bambo Timothy Kateta. Dzina langa ndi lomwe lija Abena Chidzanja Nkhoma Bekete ACB. Lero tili ndi nkhaniso zosiyanasiyana zimene mzumuli akhala kuzumula bambo Kateta program imene ya lero ya the Zoom. Koma ndikulandireni ndi manja awiri komanso mwansangala kuti tikhale limodzi mpaka imene ya the Zoom. Mundilole kuti ndilandire bambo Kateta tisanayambe kuzumula nkhani zimene ndadza nazo ino program ya lero ya the Zoom. Bambo Timothy Kateta, moyo wanu ukuyenda motani? Ayi moyo wabwino. Moyo wabwino mene mukutoneramo kuti ayi moyo wabwino. Ndithudi ma. Tikulandireni program imeneyi? Ayi zikumwambiri. Ndithu ndikupoti takonzeka kuzumula zomwe tadza nazo program. Ayi zicha zomwe zili patali zicha mene timachitiramo kuzibweretsa pafupi. Mene timachitira. Ndakunyalirani. Ndithudi. Tiyambepo bambo Timothy Kateta ndi nkhani ya kusankhidwa kwa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, kusankhidwa kwa VP atsopano. Titeona kaizi kenaka tikhala tukweranso. Palibe zonjoya. It is sacrifice. Chisanzo. Simunandione ineyo ndikuyenda ndi madamu. Lero chifukwa cha ntchito imene iyi ndakakamizika. China chimene ndifuna kulankhula. Bwana President, mutandiuza kuti mwandisankha. Malo modina kuti ndisangalale, mutandiuza zimene zili mkati mwa Vice President imo, ndinaona kuti munthu une nditakuoneka chonchi koma mkatimu ndi mtima wanga ndasanduka nkhalamba. Ndasanduka nkhalamba chifukwa chonena kuti nkhalamba maganizo ake amakhala kufunira zabwino zizukulu ndi anake. Imapanga sacrifice idyani iyo ili ndi njala. Ndimakonda kuthamanga zimene ndimakonda zonse kuthamanga kupita kusika ndekha zonse ndalandidwa. It means my time now will be spent thinking more about the people of Malawi, much more than myself. Ndiye amene ati anjoye pakati pa Amalawi ndi ine, ati anjoye ndi Amalawi. China chimene ndifuna kunena pano, nditapita kwaona president ndiye akundilankhula. Nakuyang'anani ndikunena kuti izi ndizitha chifukwa ine ndazolowera mwachisanzo Honorable Tourism Vera Kantukule nimatanthauzi na kunduza kuti pa ndife ndunatu chifukwa ndazolowera kucheza momasuka koma pakali panopa ndiyenda ndikhale ndi ulemu wonse wa Vice President. Ziko lino ndinene chonchi ine ndi a president sitikuopa sitikusamala za siku la chisankho. Tikuopa tikusamala siku la chiweruzo. Chifukwa siku la chiweruzo maudindo amene tili nawo akuluakulu ndipo sindekha ndi nonse akuluakulu muli muno. Ngati kuli kuotchedwa kumwamba kapena kumene kuotchedwako, tizaotchedwa kwambiri ndife amene tili ndi maudindo. Ndiye ukaganizira bwinobwino ukapasula udindo ngati uwu uthanthauza kumalira, because ngati machimo ako amalemba ndi ngelo mmodzi akupasa 5 sopano.
kucheza ndi a president Zulo nditachoka musemu manena kuti Mulungu ndi woopsa kwambiri andi kumampasa ulemu chinkhala usakufuna zoti lero Dr. Chilima sakhalapo palibe amene amaziwa siku la lero ndali ndi maplani anga ndeni malankhula kunena kuti chimene chinawapangisa iwo kundisankha kukhala vice president anthu ambiri analongolola mungamutenge manganya inu koma iwowo Mulungu ananong'oneza ufune usafune mtenga ameneyi leronso amalawi anakakamizidwa mufune musafune mtenge ni Chakwera leronso achakwera Mulungu anong'oneza mtenge ni Michael Usi ndiye si chinthu choti ndizinyada koma kuopa amalawi mmalawi munomo ambiri akuvutika chofunika ifeyo ndi kusintha Malawi wawo kuchokera nyumba mwawomo ndi manena kuti Malawi wa munthu si kunja kwa nyumba koma zimene zimachitika nyumba blanket limene kufunda nyumbamo ndi Malawi wako amene chakudya chimene kudya nyumbamo ndi Malawi wako amene your life in your house that is the definition of your Malawi a president Zulo kukanakhala kuti sakundiuza kuti ndine vice president bwezi ndikuti akamalizatu afuna ndichose ntchito awa chifukwa kunali kulankhula kunena kuti no the man asintha akundilankhula level ina yake nimene ndikuti munandisandutsa nkhalamba Zulo ineyo ndigwira ntchito yokuthandizani kuti amalawi amve kukoma kusankhidwa kwa Dr. Michael Biswick Usi kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino atatisiya aulemekezeka abambo Saulos Klaus Chilima kusankhidwa kumeneku kutanthauza kuti chani bambo Timothy Kateta choyambira ndine kuti malamulo a dziko lino amapereka mphamvu kwa president amene ali pa nthawi yokuti zikatigwera amene zinatigwereramo ali aina kuti asankhe ndithu wachiwiri wake mofulumira kwambiri ngati sakulakwitsa pasanathe about 7 days ndi a president Chakwera akugwirizana ndi momwe malamulo amafotokozera kuti ayi ndithu paina kuti office imeneyi ya vice president pasakhale vacancy chipatika makamba za office ya vice president ndi the presidency kumalawi kuno malinga ndi malamulo a dziko lino the presidency pamene okhala president wa dziko monga amene zililimu Dr. Razarus Chakwera komanso ndi achiri wawo ndimene afotokozeramo kuti ndithu panopa achiri wawo amene alowa m'malo mwa malemu Dr. Saulos Klaus Chilima amene tsopano ndithu amene alowa m'malo mwawo ndi awa Dr. Michael Usi amene ndithu tsopano ndi vice president wa dziko lino tikayizumula bwinobwino nkhani anthu ambiri zitatigwera muja anali nzokamba zambiri anali ndi malingaliro osiyanasiyana kuganiza kusiyanasiyana koma ukayizumula bwinobwino nkhani ija mtsogoleri wa dziko lino aonetsa kuti ndi mtsogoleri amene amati akachigwira chinthu choonadi amachigwiritsitsa chifukwa pali mgwirizano pakati pa zipani zosiyanasiyana kuphatikizapo chipani cha UTM chomwe ndithu poyambirira tingane kuti amene ali mtsogoleri wa chipani chimenechi malemu Dr. Saulos Chilima atisiya kenaka anthu anayankhula zambiri amaganiza kuti a president Chakwera sakhalabe munthu amene amati akagwira chomwe achigwiritsitsa chomwecho chikakhala chili choonadi ambiri mwina tinali zoyankhula zambirimbiri kumayambikitsa zambirimbiri kuti akodemeza akhala chonchimo zitani kuti amene alowe m'malo mwa malemu Dr. Saulos Klaus Chilima ndi ndani koma kusankhidwa kwa Usi ndi chitsimikizo chona kuti a president Chakwera ndi munthu amene ali ndi mfundo zapaderadera utati uone kusankhidwa kwawo Dr. Michael Usi achokera mchipani cha UTM malemu Dr. Saulos Chilima anali mtsogoleri wa chipani cha UTM ndiye mtsogoleri wa dziko lino ali mphamvu zonse akanatha kusankha amene iwo ndithu akanasankhira akanatha noro papa tsopano mwina ndiye ndionetsetse kuti mphamvu za chipani chathu tizigwiritsitse kunali kosavuta ati Dr. Chakwera kusankha olo kuchokera mu MCP momwe kunali kotheka chifukwa mphamvu zonse zimakhala m'manja mwawo koma aonetsabe
ku luso lawo lapadera pa ulamuliro kunena kuti ayi mmene zinatigwera chonchija dziko lonse pakadali pano likadalira sitimaziyembekezera kuti ndithu zinatigwera kuona kuti nataya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Klaus Chilima komanso amalawi ena okwana asanu ndi atatu kuataya ndipo dziko lonse pakadali pano likanalibe ndi chisoni komabe ngakhale zili chonchi office ya vice president kuenabe kuti ikhalebe ili active chifukwa yapasankha ukazizumula kwambiri ona kuti tsogolo la dziko lino pakusankhidwa kwa ausi akutsimikizabe akanagwirabe mfundo ichona kuti tiye ndikhale amalawi oyanjana kuli luzanisa dzikoli kuti tonse tikhale oyanjana ndanena kale kuti akanakhala munthu wina akanati mwayi uja ndi umene uona kuti tsopano mphamvu zonse tiziunjikire ku Malawi Congress Party kusankha atsogoleri mwina amchipani cha Malawi Congress Party mu MCP moto muli akuthekera ambiri amene akanatha kutenga position imene ya vice president koma Dr. Chakwela anati yayi tiyeni tikhalebe amalawi oyanjana vice president malemu Dr. Klaus Chilima adali ochokera mchigawo atinga chapakati kaku ntcheu imatha kukhala fiti konse chigawo chapakati kapena kumwera anena kuti yayi mpando umene utiyeni ndiupereke mchigawo chakumwera makamakaso tatiuone Dr. Michael Usi akuchokera mboma licha Mulanje sozo kuti akufuna ndithu amalawi tikhale oyanjana the national cake ikhale kuti tikutha kuigawa bwinobwino ulamuliro uzikhaona kuti ukutha kumakhala mzigawo zonse apapa mwina Dr. Chakwela akanakhala munthu akanati yayi apapa mwina ineyo mchigawo chimene kamaboma limeneli ineyo mwina kapena I didn't enjoy the support pamasankho apita aja mwina sadandisankhe mokwanira sinapeze mavoto ambiri koma nena kuti yayi zonsezo ndisiye uko amayi Usi ineyo ndi amene mukhale mpando umene wa vice president ochokera chipani cha UTM ndiponso Dr. Michael Usi ndi anali ndithu wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani pene cha UTM ndikuwapasanso mpando umene waukulu kwambiri wa vice president wa dziko lino Dr. Chakwela pene paonetsa kuti ndi mtsogoleri amene ali ndi luntha lina lake lapaderadera lomwe samakhala ulabana zomwe anthu akuyankhula amene samakhala ndi mtima kuti anandipatsa mavoti kapena sandipatsa mavoti koma cholinga chawo chonkuti tiyeni amalawi tigwire ntchito limodzi Dr. Michael Usi tiyeni ndakupatsani office imene ndi office yaikulu kwambiri utati uone vice president kuli ntchito zambiri zomwe ndithu ziliko mu office imeneja ndikusankhidwa kwa Dr. Michael Usi ndi chinthu choti amalawi tena kuyamikira kwambiri utsogolo ulipo chifukwa ndi utsogolo abweretse kusintha kwakulu kwambiri makamaka polingalira kwambiri dziko la Malawi utati uone Dr. Michael Usi akhala mafotokozanso kwambiri kuti iwowo zomwe amakamba kwambiri zona kuti tiyeni Malawi tizimuyang'anira patali tiyeni Malawi tizitenga kumamuyang'anira Malawi wa 2030 Malawi wa 2040 Malawi wa 2060 ndi machitidwe awo azinthu amakhala oyang'ana tingati futuristic leader ndi kusankhidwa kwawo pa mpandowu ndizimoti aliyense ndithu ayenera kuzivomereza utationenso ngakhale amabungwe osiyanasiyana akupereka ndithu ma congratulations kuti Dr. Chakwela mmene mwasankhira vice president mwasankha vice president beyond people's expectations simunangoganiza kwambiri gawo ili landale ayi simunangoganiza kwambiri kuti ine kuti ndingosankha for the sake of sankha koma mwaganiza kwambiri una kuti amene mwamusankha mpando umenewu ndi munthu amene abweretse zinthu zina zake zosiyana kwambiri makamaka ndithu pamene dziko la Malawi likupita patsogolo bungwe la mabishopu achikatolika nawonso atotse chikata chawo chofuna zabwino a Dr. Michael Usi sizodabwitsa iwowo ndi awatu ndi mabishop awatu ndi mpingo wa katolika mpingo ukulu kwambiri mpingo muli ndi influence yaikulu kwambiri mdziko muno nkufika sipono ndi ayi tupanga congratulate tijalandira olemekezeka agwire ntchito yomwe amalawi tikutani tikuyembekezera ndiyeno chinanso kuti utati ufufuze kwambiri Dr. Michael Usi mbuye mosemu mmene akhala kupanga serve in different ministerial positions akhala kosakumayankhula kwambiri nkhani kuti kufune kuti public service isinthe kachitidwe kake sikuti akhala kunena kuti public service sikuchita bwino ayi public service ikuchita bwino koma ufuna ipitirire patsogolo kuchita bwino zinthu zambiri ndikumbukira pa ma-interview angapo amene amakhala kumakamba kuti timatha kugwirizana zinthu izi lero kuti izi ende mwakuti koma pamakhala zinthu zina kuchedwetsedwa kukokakoka kuti inu
file imango inachoke office Ipite ipite office ikachoka office Ipite ipite apo. zikatero izichitike komabe kuti kumangokhala tima bureaucratic tendencies zinatakitonga kuti ndimene timachitira zinthu ndi akhala kumakambaponso nkhani yona kuti inde zambiri zikuyenda bwino mbomamo komabe kuti tionetsetse kuti wapanga service amalawi bwino pofunika zina ndi zina tizipanga machawe ndiye ndikhulupira kuti ndimene amapatsa vice president ndi udindo wakulu kwambiri ndi mpando wakulu kwambiri soza kuti even zomakhala kuzikamba on the ministerial level so pano amba mazikamba on the position ya vice president soza kuti the public service ipitirabe kupanga improve ndipo ngati public service ingapitira kupanga improve ndiye kuti even iso amalawi akhala ndithu akupeza ma services abwino chifukwa tinezona ukati waizumula bwinobwino nkhani yakusankhidwa kwawo amalawi ndithu tena kusangalala chifukwa Dr. Michael Usi ndi a president Chakwela combination imeneyi cholinga chawo samaganiza malawi walero ayi akuganiza kwambiri za malawi kwa zaka zikubwerazi malawi amene ndithu tizakhala bwino tuseko bulibeko koma adzakhale malawi osiririka komanso another point yomwe ndimafuna ndifotokoze Dr. Michael Usi ali ndi international exposure kwambiri ni munthu amene ali ndi skill yake pa nkhani yokhuza ndi international relations ngakhale timaperekapo chitsanzo nkhani yokhuza ndi ku adra kuti izikhala ndi a lot of funding. It's because of Dr. Usi ukadalo wow. He was able to actually speak ndima donors. My donors would be convinced. I mean, akuti yankhulayo ndimene akufotokozera papa. Ziteka. Tigwena inchito. Tigwena inchito. Kumapereka substantial amount of funding ma project osanasiyana okhuzana ndi ntchito osanasiyana zomwe zimachitika momwe anali mtsogoleri kapena mkulu wa bungwe la ADRA. Ndiye kuti kuti maluso ngati amene ajawo onse aja tsopano akhazikike ku office imene ya vice president. Ndiye kuti dziko lipindula kwambiri. Ndiye kuti the choice by President Dr. Razarus Chakwela is the best choice. Yomwe ibangisa kuti dziko li ndithu tikamamuyang'ana Malawi in the next 5, 10, 20, 30 years adzakhala Malawi osinthika. Komanso kwakulu kwambiri nkuona kuti ife ngati Malawi tiyenanso tipereke support kwa a vice president pamodzi nda president. Chiro sangagwire okha iye. Chiro sangagwire okha. Sungati akudalirani basi khala. Ayi. Tifakenena kuti akhala kwambapo nkhani ya mwina ndi mwina mene takhanga tikuperewera ndibwereze kuti public service ya Malawi is the best. Tinakambapo lendo wina kuti kuli a lot of unsung heroes within the public service. Anthu amene nditagwira ntchito tamandika timakondopereka chitsanzo ngati mene akugwira ntchito ma doctors ma nurses inspector matu timapereka chitsanzo mene akugwira ntchito kanthu ku immigration ku Malawi police ka ku Malawi defense force ka ku forestry ma department osanasiyana ndi kuli amalawi odzipereka kwambiri kwabe pamazakhabe ena amene mwina amankhabe ndi zofoka zina ndi zina ndiye kubwera kwa Dr. Michael Usi ngati wachiri kwa mtsogoleri wa dziko lino plus President Dr. Razarus Chakwela tiyembekeza bambo kateta munafotokozapo kuti olemekezeka Dr. Michael Usi akhala kuchita nkhani za masewero zimene so amalawi ambiri akuwadziwa nazo ena kumanena kuti munthu muja amachita masewero zokhala ngati zoseketsa wanthu kumeneku akakhala serious ntchito akayigwira. Ndanena kale kuti aone ubwino omwe Dr. Michael Usi akhala kubweretsa ku Malawi kudzera luso limeneja. By the way, do you know kuti even president wa ku Ukraine ndi president so ali ndi background ya comedy. He's a comedian. Yes, and he's a president wa Ukraine. Amene akutsogolera so dziko lake moyenerera. Now anthu asone kwambiri Dr. Michael Usi amene ali comedian. Aone kwambiri luso lomwe lili mwa Dr. Michael Usi kudzera mu komedemo zomwe akhala kuchita posintha kaganizidwe ka Malawi. Ndipo ine I don't think kuti anthu aone a vice president Dr. Michael Usi nkumaona kuti awase ajama tiseketsachi awase amapanga masewero sanasiyana ngakhale kwembisa amapanga masewero aone talent ili mene mujamo ndi how that talent will be transformed kapena how that talent is asinthidwe pobweretsa zinthu zina. By the way, ndakhandikwatsatira kwambiri Dr. Michael Usi momwe akhala kugwira ntchito as Minister of Tourism komanso akhala kugwira ntchito ngati Minister of Natural Resources. You do hear amati akamayankhula mwachitsanzo mazafotokozaponso nkhani yokhudza ndi kuti iyayi takhala tumapanga tuma COP chakuti COP 26 COP 27 maiko olemera nkumatilonjeza zambirimbiri posayidwa apa anayankhula kuti iyayi inu maiko mwakhala mukutiuzatu zongona kuti muli pa sandrama zomwe zithandize kuti maiko amene akukhudzidwa kwambiri ndi nkhani ya climate change makamaka maiko ako Africa mutithandize. Now
I remember one of his interviews, it doesn't make sense that Zingobanga attend my meeting. It doesn't make sense that Muzungu Jesus Zambiri. If what you want is he's a person, that's why Nakapeka Sons in Nagudi, Akakuma Nagudi. Tend to Sindeka Chidreke and Kamil Maguna Shito Mbomamo. Zizifulmida. To satisfy Roy, Kumakala Zanga, Pamins Luzona would Zingo Jok offices, the office in the Boma Bidak, Zigangopita office in a Tina Duonejan, Zotadazak. If he was able to talk about that, Nkumaka Ambamenali minister, most of Shadida, then the Beka Sans many Anankula Bosa Bankano Kuza and the Woody, Michael Odemiraja, and the Guayankula, you are the apple. You are Amabanks Anadi Kunjabo said, Mama Memana Gauza, Maigo Ochitagun, would I? Someone will not Basingo the Kopcha with the Kopcha with EI. Funa with Bass and Drama. Mudibas and Matandizo. Chifuga, Maigo Africa, and Damini Agu Kuda, 1 billion climate change. Murati Mone, Maigo Africa, Sitima, Panga 1 billion Gonunga, Chirengedwe. We don't have more factors as many Amadusa Zuzi Bazija as to compare Dima developed countries. You can imagine that statement, Yumana Yankula, Ali Minister. What about now, as you can call the same statement, Ali Vice President? Ndemundamene, when it comes to work, I'm a good and shito. Tabikapo sounds of Gudi Ali Adra. I'm a good and shito, as in Kulu Adra, Zindukuma take a quadra. Ziko song come out, oh, my project is an Adra. Akubuere Sakusinta, yet he was the same comedian. Now, Ali Quadra, Sugudi, Anasia Vanga's suit, Ali Quadra. Aye. Kuzera mutsuzo mumwe mwambwese soma project ena amina amathandiza kusinta kagenzedwekana. Now menaka ali minister in different portfolios. Ma ministers also amene akagwira ntchito. Taona zo zabwino zomwe zakhazi uchitika. Taona ma statement out. Taona how aggressive he is akakuti afuna chinthu chichitike. So anthu ambiri naona kuti after the appointment, people as expected, a lot of comments, reactions. Yes, to Kozona a vice president in that heart chipewa chomwe avala chija koma ndi munthu amene ndizipewa zomwe ali nazo siyana apapa taone kuti ndi vice president amene avala chipewa cha vice president ndipo luso lawo ndi ukadalo wawo ayamba kuonetsa in a different level ayamba kuonetsa as the vice president chomwe amalawi tena kuona mwa Dr. Michael Usi tione vice president. Yes, ali ndi talent imeneyi ya zisudzo. I remember anapangapo soselo lina enaso kumada kudi pena paketi munthu matha kumaloteza momwe. You can recall kuti anapanga seolina kumapanga ngati kamuzubanda kuvala chipewa chowa chani. You would see out of the same talent yomwe anali nayo kumapanga seolo ngati limene jalo koma ukuzona ndi message yomwe inali limene mujamo inaliwa kumbutsa Malawi kuti we had a leader under Kamuzu Kamuzu Banda amene kaganzidwe kake kanali kaganzidwe kachitsogolo futuristic leader amene aliyense sadza wa Iwala Dr. Banda. They would think kuti a vice president Dr. Michael Usi kaganzidwe kawo amakhala kumakhala kumalingalira malemu Dr. Hastings Kamuzu Banda. So you would say kuti kuzera muzisuzo kumaonetsabe kuti iwo wanditu oganza patali. Yes. Malemu Dr. Hastings Kamuzu Banda anali ngati idol wawo. Today the vice president wa dziko kuzera maseromo amafotokoza za ubwino wa Dr. Hastings Kamuzu Banda lero ndi vice president wa dziko. Ndiye tisawaone a vice president ngati wazisuzo tione kutenga zipewa zosiyana ndipo chipewa chomwe achivala panopa ndi chipewa chachikulu kwambiri. Chipewa chona kuti tiyena kuwalemekeza tiyena kuwapatsa ulemu komanso kudzera mu chipewa chomwe achivala panopa ndichiona kuti masomphenya awo mukwiza ndi a president a dziko Dr. Razarus Chakwela ndi masomphenya apatali osintha dziko la Malawi. Mwinanso ndisanamalize ndakambapo na kuti a president athu Dr. Razarus Chakwela the choice omwe apangayi ndi choice jona kuti ndikukhulupirira kuti ngakhale ku UTM uko mwina ambiri samayembekezera. That's my assumption kuti mwina amaganiza kuti amene inalikwera ngozi muja basi atitaya a president Dr. Razarus Chakwela koma utati uone sanalingalirenso kwambiri. You can agree with me here Abena kuna kuti itatigwera ngozi ija there was some sort of reaction inayake mwisina liyabwino kwa ena mwatsogolera UTM. Ina reaction ija kuti okay chabwino koma utationa president Dr. Chakwela nakuti yayi ineyo ndikudziwa kuti mmene zakhaliramu ndi zintoti aliyense amazembekezera ndipo ngati mtsogoleri wa dziko ndi amene anali tingati
apart from wina kubanja mwinaso wina aliyense apart from wina aliyense a president Chakwera zinawakhudza kwambiri chifukwa amene anamutaya anali vice president wawo Dr. Razarus ndipo kumaka president Chakwera sanatengere zina zomwe zinalankhulidwa ndi ena mwatsogoleri ku UTM sanatengere zina zomwe mwina zinawakhudza kuna akoma amayankhulidwa wandani ndi bwanji utationa even statement yawo mwana zayankhula zitatigwera mucha anayena kuti okhe ndikudziwa mmene zilimu ine ngati kholo ena malilidwe awo akhala malilidwe achokhala ngati kuti mayankhulidwe awo malilidwe awo osakhala bwino komabe iteni talole alire mmene angalirire chifukwa wazatigwera na malira suma mutseka pakamwa ndikudziwa kuti malilidwe ena akhala malilidwe achiona kuti mwina akhozokhala kuti akuswa mtima anthu ena komabe ine ngati kholo ndichilandira ndipo utationa statement ngati imene jayo chifukwa kena fotokoza poyambira pachiona kuti akanakhala mtsogoleri akanati mene anayankhulira atsogoleri amene anachitira atsogoleri aku UTM malilidwe awo ena sanali malilidwe ona kuti inde zinatigwera wina aliyense zinamukhudza ukhoza kukumbukira statement ena amene amazayankhulidwa poti zinazatigwera kumene zikachitika chonchichacho sitingathe kungowapangira to blame atsogoleri amene aja ku UTM zikachitika chonchicha pena pake mitu anthu imasokonekera tonsefe dziko mitu idasokonekera komabe a president sezicha sanazitengere sanazilabade ndipo mapita kana kuti yayi UTM tigwire ntchito limodzi UTM yo ndi chipani cha Malawi UTM yo ili muno Malawi ndipo Dr. Michael Usi vice president wathu ndi Malawi tipite patsogolo ngati dziko so you see kuti ifake na fotokoza poyambira pachikuona kuti mwa Dr. Razarus Chakwera ukapanga zumu kwambiri ndi tsogoleri amene ali ndi leadership skills ina yake even posaidwa pa nankhlaso ndi abungwe la paki nankho andinene abungwe la paki amene wa ndi Reverend Gifford Matonga anakuti ife ngati bungwe la paki tagoma ndi zomwe apanga Dr. Chakwera a president adziko lino munthawi yowawitsa kwambiri munthawi yomwe mitima ya anthu inasweka munthawi yomwe zinthu dziko linakhanga labalalika dziko linakhanga lasokonekera koma president athu Dr. Razarus Chakwera aonetsa unique leadership skills aonetsa kulimba mtima ndi kupangisa kuti Amalawi tigwirane manja Amalawi tikhale limodzi ndi nyengo yopweteka ndi nyengo yowawa amene tidamtaya uja amene ndithu tidamuluza ngati dziko vice president wa dziko koma kuna Dr. Chakwera rising up nkupeza kuti ndikuona kuti dziko lija ndikuligwira a president apo ndi ofisi yawo ya OPC nduna zawo zonse ndikuonesa kuti zonse ndithutalira mwaulemu onse omwe timayina kuti tilire kuwaperekeza vice president athu Dr. Razarus ndi abale athu aja asanu ndi atatu kuona kuti zonse tsopano ngakhale mpaka lero tikadalira anthuso amva kale kuti a president sikuti chawachoka apa atisankhira vice president athu amene wa Dr. Michael Usi koma a president akunenabe kuti iye ngati dziko we are still in the mourning period mwachitsanzo tumene tikhale ndi ma celebrations aja kuti atakwanisa almost zaka 60 years zaka zochuluka tikadali pa ulamuliro a president akuti yayi no more celebrations on 6 July. Sitipanga so ma celebrations. As a country, we don't have even the courage. Tilibe nyonga. Tikadalira. Tafoka. You would see kuti okay, atisankhira vice president to Dr. Michael Usi. Komabe kwa president he still feels kuti as a country it's a great loss. Sitipanga sangala zina ziti zonse pa 6 July. Ndipo malo mwake ngati dziko tendi zangu gwada pansi kupemphera. Tendi zagwade pansi kupemphera kuti Mulungu yemweyo ationetsere kuwala. Tinali mundima tikanali mundima komabe Mulungu yemwe ndi amene akhoza kutionetsera kuwala and you can imagine that kind of bold decision kuti ayi tizisanga kuti akwanisa zaka zochuluka tipo fulo zilamulira no as a country we have had a very big loss a great loss kuluza vice president wathu komanso Malawi okwana asanu ndi atatu it's a great loss for the country kuti tisaganise zonkhani kukhudzana ndi ma celebrations so you to see all those qualities njifaka bungwe lijala pake anana kuti ayi Dr. Chakwera president wa dziko lino aonetsa kuti ali ndi ukadaulo wake wapadera tinamva ponso nthawi inaso mapangisa program pa wireless nkumva kuti ena akuti yayi Dr. Chakwera mwina mtsogoleri amene Mulungu adakonza kuti tikhale ndi mtsogoleri ngati uyu munthawi ngati imene odekha amene ndithu akukwanitsa kuligwira dziko la Malawi ngakhale kuma ndi mavuto koma kumatipatsa hope kuti yayi
mdima awinde wagwa koma tiyang'ane kutsogolo ndipo kuwala kulipo. Mmenemo ndimene tichita programu yathu ya lero ya the zoom pakanema wa MBC kusitenga zili patali kuzibweretsa pafupi naziunikira kuti kodi nkhanizo zikutanthauza kuti chani. Tikhale tikubweranso tikaonaka izi. Kubweranso mchigawo chachiwiri mpulogalamu ya lero ya the zoom mzumu ndi bambo Timothy Kateta azungumula kale nkhani yofunika kwambiri akusankhidwa kwa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi kwatambasula kuti kodi tikuyembekeza chani kuchokera kwa iwo. Koma apa tikupitirirabe ndi pulogalamu yathu ya the zoom chigawo chimenechi chachiwiri kusankhidwa kwa Justice Annabel Talimanja kukhala chairperson wa bungwe loyang'anira zisankho dziko lino la Malawi. Tiyeni tioneke izi. President Dr. Razarus Chakwela wasankha Justice Annabel Talimanja kukhala wapampando wa bungwe loyendetsa zisankho mdziko muno la Malawi Electoral Commission. Ndingatsimikize kuti State President His Excellency Dr. Razarus Makase Chakwela asankha Justice Annabel Talimanja kukhala wapampando wa Malawi Electoral Commission wasopano yowa akulowa mu malo mwa Justice Dr. Chifundo Kachali amene timu yawo inatha pa 6 June. Ndinenenso kuti President asankha ma commissioner ena awiri asopano amene Reverend Philip Kambulire komanso Dr. Limbikani Kamulongera. Iwo akulowa m'malo mwa ma commissioner awiri Dr. Anthony John Mukumba komanso Olivia Nchajuliwe amene nthawi yawo yokhala mu office inatha pa 6 June. Ndifotokoze kuti amene asankhidwa pano ayamba kugwira ntchito asankhidwa kuyambira pa 7 June 2024. Monga mwa malamulo ma commissioners a Malawi Electoral Commission amakhala mu office kwa zaka zinayi. Kufikira pano ndi kutengera kusankhidwa kwa atatu amenewa tinganene kuti no Malawi Electoral Commission ili ndi ma commissioners 6 ndikuphatikizirapo wapampando wake ngati wachiseveni. Bambo Timothy Kateta mtsogoleri wa dziko lino kusankha chairperson watsopano wa bungwe limene lameki komanso ndi makomishona ena m'munsi mwakemo. Zimenezi zikutanthauza kuti chani, zipereka uthenga kuti chani, chitsogolo ndi chotani? Akuti kudumpha dzenje nkulinga utalionera patali. Chabwino. Chomwe ndifuna zonena kuti dziko lino chaka chamawa lidzakhala kupangitsa masankho mwezi wa September. Ndiye bungwe lameki ndilofunikira kwambiri chifukwa ndomwe limakhala likuyang'anira masankho amenewa. Commissioners ena tingali ma contract awo natha ndipo pamafuna kuti pasakhale timati power vacuum, pasakhale ma vacancies ku bungwe imene lameki. Kuphatikizapo amene ana wampando wa bungwe imene lameki iwa ndi Dr. Chifundo Kachali nawonso contract awo inatha pamene pamanayi pa 6 June. Ndiye molingana ndi malamulo a dziko lino dziko la dziko amakhalanso ndi anapasidwa mphamvu zosankhanso ma commissioner. Dr. Chakwera president a dziko lino akungotsatira malamulo paja ananena kale kuti wo azakhala otsatira malamulo being a servant leader komanso otsatira ndi kulimikiza malamulo. Atapanga expire ma contract ama commissioners amenewa kuphatikizapo amene anali wapampando wa bungwe lameki. Kunali kuyenera kuti ndithu kusankhidwenso wapampando wina komanso ma commissioners. Ndiye kuti uone chomwe chandipatsa chidwi kwambiri chonena kuti kusankhidwa makamaka wapampando wa bungwe lameki dzina tingati mayina kapena dzina limachokera ku Judicial Service Commission. Komwe ndithu amapereka kuti ayi ifeyo kunoko ngati ogwira ntchito kuno makoti chifukwa ndi like malamulo, it's like a tradition. Maso malamulo nakuti amene inokhala wapampando bungwe lameki akhale kuti ndithu ndi judge either wa Supreme Court, Justice of Supreme Court kapena ndithu judge wa High Court. Ndiye chimodzimodzi momwe analili bambo Dr. Chifundo Kachali. Mwina sanapite kwa makamaka amene asankhidwa tsopano amene ndithu ali wapampando wa bungwe lameki iwo ndi ajaji Annabel Talimanja. Tipereke ulemu kwambiri, tavulire chisoti Dr. Chifundo Kachali chifukwa
anasankhidwa pa udindo umenewu pa nthawi dziko lino politically linali very tense kukutentha. If you recall kuza kuona momwe zidakhalira mocha masankho a 2019 kupeza kuti there were these court battles, kupeza kuti judiciary yathu yomwe vulidwa soka chipewa kuwavulira ndithu judiciary kuti itapereka solemu the way they handled makamaka ma court cases amenaja up until tinafika ndithu pangisa masankho a 2020. You'll see kuti it wasn't easy. Ndipo amenewa ndithu ajaji Dr. Chifundo Kachali anasankhidwa udindo umene uja. It wasn't easy. Sizinali zamasewera yayi. Koma you'd see the way anapangira handle the whole process ya chisankho chimene cha fresh elections chomwe chinachitika 2020. Anapanga handle in a professional way. Anapanga handle kuonetsa ukadalo wawo wonse kuti apatu pali katundu pali katakwe kudziwa za malamulo komanso pa mpando wa bungwe meja la chisankho ochita zinthu modekha wa serious motsatira malamulo. Ndipo Dr. Chifundo Kachali anayigwira ntchito yabwino kwambiri ndipo tathokoza kwambiri. As a country we need to be proud of him. Limene adagwira ntchito ija tsopano yapanga expire makamaka contract yawo iwo watu ndi judge nkalenkale akatero olomukakhala ali wapampando wa bungwe la MEC kumabe amakhala akugwira ntchito chifukwa iwo ajawo core employment yawo ili ku judiciary akhaba kugwira ntchito ndiye imene apanga expire contract yawo ngati wapampando akupitiriza kugwira ntchito ngati jaji wa ku high court. Ndiye tikambeza amene wa jaji Annabel Ntalimanja chomwe chandipatsa chidwi kwambiri chona kuti atapereka dzina limene kuchokera ku Judicial Service Commission kulipereka kwa president. President Chakwera sanapange hesitate alivomereza. Ndi makamba nthawi naona kuti makamaka nkhani yovomereza kapena ukana imakhala manja mwachani kodi mwa president. President ni mphamvu sikuti president ungampatsa ndati makhangati by force I ni mphamvu. He can decide okay I name ndikuonera maybe can you give me another name zingatoteka president dziko akanatha kupanga koma dzina lijatira fika ndikuonanso CV yokhuthala ya jaji amene wa Annabel Ntalimanja president Chakwera kuvomera ndikusankha kuti inu tsopano please take over from the former MEC chair Dr. Chifundo Kachali. Mpando umene ndithu utengeni utati uone tiyankhapo ndi anthu angapo tinayankhula ndi makamaka omenyera mabungwe amene omenya mafulu amayi ama gender rights activists nayankhula ndi mayi Emakalia amene akuti ifetu president Dr. Chakwera atisangalatsa kwambiri nditsogolo amene amakhulupirira kwambiri ndipo akhakhazika kwambiri makamaka aonetsa kuti amayi akukhala maudindo osiyanasiyana akuluakulu amboma. You'd see kuti even tikakamba cabinet yawo mulito amayi ochuluka amene muja ndi president ekhayo muno mu Africa amene anapanga break ndipo record ya 40% ya representation ya cabinet. Iwo nditu akuonetsa kuti amayi amapatsidwa maudindo akuluakulu kaya makamaka takambapo nkhani ngati ya mu cabinet. Even so if you can see ma parastelo osiyanasiyana amayi ali ndi maudindo akuluakulu. Ndiye kumene kunso nkwasira mayi a judge Annabel Ntalimanja kuti ayi ndithu amene mukhale kwa mpando wa bungwe imene zingosonyezanso kuti president Chakwera akulimbikitsanso kwambiri kulimbikitsa amayi kuna kuti adzikhala in these key positions in the makamaka mu magawo osiyanasiyana ntchito za boma. Ndipo ukatiwonenso makamaka mbiri yawo ukaizumula kwambiri mbiri yawo mayi amenewa a judge Annabel Ntalimanja nayenso kuti ndikatswiri ndipo tingati aliso ndi CV yokhuthala sikuti angowasankha for the sake of kuti kuonanso mbiri yawo like in a certain program zanga wina anafotoza kuti ndikatswizo pa nkhani yokhuzana ndi mediation. She is one of the expert at mediations. Okay. Ajaona kuti zinthu zikathina anthu akusemphana maganizo. She comes in ndikhale pasi kukambirana. Now you see kuti nkhani za ndale zimakhala very tense, zimakhala nkhani zowotcha kwambiri, zimakhala nkhani za moto. Now having such a person amene ndi ma skills apadera ngati amenewa amene ali an expert pa nkhani ya mediation ndikhaso pa mpando wa bungwe imene la MEC ndizosangalatsa kwambiri kuti sikuti ntchito yangoperekedwa kwa munthu wonguti akungogazeti akhale apa koma aperekedwa kwa munthu amene ndithu amalawi tili ndi chiyembekezo chachikulu kwambiri ndipo chiyembekezo chathucho chikwaniritsidwa ifuna kuti mpando umene wa MEC chair omwe tsopano uli m'manja mwa mayi Annabel Ntalimanja uli m'manja moyenerera ndipo nafotokoza kale kuna kuti kudumpha dzenje nkulinga utanonera patali. Bungwe la MEC tsopano lili full house, ma commissioners onse ali kumeneku wapampando aliso kumeneku kusonyeza kuti
tsopano ntchito tsopano ikhali kupitirirabe yokonzekera masankho omwe achitike chaka cha pamwe asira akachali awakupitiriza iwo akupitiriza ndipo bwino wake ndi jaji wa high court malamulo akudziwa angopitiriza pomwe ndithu ndimeyi ayipitiriza kuchokera pamene adayisirira amene anali wapampando wa bungwe imeneyi amene ndi Dr. Chifundo Kachali pamene anayisira ndime imeneyi ndipo amene wa jaji Annabel Talimanja akhala kuitengera pamenepo chifukwa tsogolo tsopano tikaliunika kwambiri tuganize kwambiri makamaka kumaona masankho a 2025 ndiye kusonyeza kuti kumekuku zonse zili bwino ndimayankhulaponso pena kuti yayi apatu tikhoza kungoti zonse zili bwino kumeke komabe ufunanso kutengeraponso danga nkhani yokhuza ndi chisankho kaizumula kuibwetsa pafupi imapanga involve ma stakeholders osiyanasiyana including the voter Yes. chifukwa tikuzokhala ndi the full house, the full commission, the complete commission yakumeki koma ma stakeholders ena ndi ena akaperewera sezimatheka utati uone in any electoral process one of the key stakeholders amene amakhala ndi gawo lati kwambiri ndi ma political parties ndi mana kuti okay tikuzokhala ndi make yoti it's complete tili ndi wapampando amene ali mayi Annabel Talimanja ali pamenepa koma if other stakeholders sakhala kuti tikuyenda nawo limodzi kapena they are also part of this process or this electoral cycle zimasokonekera ndifuna ntanthauza kuti chani ukayizumula nkhani imene ndiona kuti masankho azipani ndi amene amakhala ndi a bigger stake amakhala ndi gawo lalikulu ndiye ndi mafotokozaso kuna kuti kufuna kuti amene waso makamaka ma key stakeholders atsogolera zipani za ndale machitidwe awo akhale bwino kuti ntchito ya electoral commission yomwe ikhale kutsogolera ndi ikhale yopepuka chifukwa we don't expect kuti atsogoleri athu andale amene ali ma key stakeholders adzibweretsa ma message amene akhozopangitsa kuti ma supporters awo to be discouraged mayankhulidwe athu makamaka tikamachititsa misonkhano ya ndale akhale mayankhulidwe achiona kuti amukope Malawi omangirira amene mwanena amukope Malawi kuti ineyo ndithu ndikasankha apena mene akumayankhuliramo fundo zawo zomandigwira mtima usati ukangoti ukumakupangisa msonkhano olongi mwina anthu ngati amamvera wireless ya MBC kapena mwina amaonera kanema wa MBC ndikuthimitsa chifukwa akuona kuti mayankhulidwe anu kapena sali bwino tikufuna tipange zija zona kuti anthu akamapangitsa misonkhano ya ndale ntchito ya commission imasankhidwa kuti ikhale yophweka ikhale ndithu awawa ma key stakeholders akhale ma key stakeholders amene ndithu mayankhulidwe awo machitidwe awo akhale machitidwe achiona kuti awaditu tikuzowakhulupirira pa ma positions osiyanasiyana pa maudindo osiyanasiyana kandi councillor kandi member of parliament kandi udindo umene makamaka the highest office in the land office ya president mayankhulidwe athu amene tupanga inspire ma positions amene akhale mayankhulidwe abwino chifukwa pena pake sipano pati ndi commission yatsopano udaba mwina atsogoleri na mamuti akhale ndi chikhulupiriro ndi commission imene ayambapo mwina kumalankhula zambirimbiri ena mwina kumamva kuti ayi mwina amene akulamula pano amene akuzakale zoti masankhowa azabere o mwina amene akulamula pano akuzakale kuti azapangisa kuti tsopano mwadeko kuti inu masankho ali next year mu September mwamba kale kuyankhula chonchi ngakhale ukutsataniwo mwapanga inspire kuti ukutsataniwo ngati mukuyankhula chonchi ndiye kuti akhala ndi chidwi choti akavote mapero ake mapeza kuti mwina amene akulamula pano azawina mosavuta chifukwa chani inuyo mwina mayankhulidwe anu mukhala mukugwetsa mphwayi amene akukusapotani so what am I trying to drive at ndiona kuti ifeyo ma key stakeholders amene tili ndi ma interest akuluakulu amene tili ndi ma big stakes in any political cycle makamaka pa ma elections kuti commission yatsopano yomwe ikutsogolera ndi wapampando watsopano mayi Annabel Talimanja kuti idzagwire ntchito mosavuta ifeso conduct yathu ikhale conduct yabwino takhulupirira amenewa tikamapanga misonkhano yathu andale tizipanga focus kwambiri nkhani yokhuzana ndi ma issues akuti tizikhala ndi ma issue based campaign ma messages athu azikhala ma messages opereka hope ma messages amene amalawi azikhala kwakhulupirira ine amene amandipasa chidwi kwambiri ndi president Dr. Chakwela misonkhano yawo yonse kaya ndi misonkhano yoti akayendera za chitukuko kapangisa misonkhano yandale sudzamva even tsiku limodzi ali ndi nthawi mwina uyo ayi yowanyoza ena ayi amangu yankhula modekha amangu yankhula zazona kuti by the end of the day amaziwa kuti we have good Malawi tilibe samakhala utangadwa kwambiri nkhani za ndale tili ndi Malawi amene ndithu ndi dziko lokhala lomwe tili ndiye mwina machitidwe atsogoleri osiyanasiyana azandale atamatha kutenga chitsanzo cha
a president athu Dr. Chakwera akamalankhula amangolankhula momanga ndipo palibe tisaphwasule dzikoli ndi lathu limodzi basi omwe pamene nditudamvapo Dr. Chakwera watakhala komotsidwa mwa mtundu wanji ndikulankhula mwina monyoza azipani zina ayi ndiye ndifuna ndizo kuti tikazumula bwino bwino kusankhidwa kwa makommissioners amene wawa kukuyembekezeranso machitidwe ndi mafunidwe azandale tikupanga bwanji tikachiti amene amapangira Dr. Razarus Chakwera tsogolo la dziko lino zikhale bwino ngakhalenso ndi kuti makommissioners amene uchiti awo ikhale opepuka koma tikakhala kuti mwina mankhidwe athu kumankhula mokhangati mokhadzula watsutsula ena mabala motani ayi siziyenda tipeza kuti ngakhale ife azipani zina ndi zina kuti otitsatatu aja apeza kuti amba kugwamphaya ndiye kugwamphaya kuja kumapangisa zinthu ziwiri mwina mauti akakhale ndi nthawi yokavota samakavota kapena fati tikagwetsa mphayo amakavota amene akumayankhula bwino m'misonkhano muja amakati nanga ife tikapita mu msonkhano nkhani zomwe tikumva nzongonyoza koma tikapita mu msonkhano awa nkhani zomwe tikumva kuli fundo ndipo pita kamapeza kuti imakhala automatic kuti basitu kawiri anthu timadzakhala ngati kuti timakonda komwe kuli mtendere timakonda malo amene ndithu tikumva nkhani za mtendere ndi chifukwa chake tsogolo la dziko lino Dr. Razarus Chakwera president athu amakonda kwambiri kuyankhula nkhani za mtendere ndipo imaliza nkhani imene yokhuza ndi kusankhidwa kwa commission yatsopano ayi ndithu Dr. Chakwera asankha bwino komanso ndithu akungokhulupirira mfundo jena kuti tiyenenso amayi tapatse maudindo akuluakulu because amayiwo ali ndi kuthekera soza kuti kusankhidwa kwa ajaji Annabel Talimanja ndi kusankhidwa komwe kwasangalatsa dziko ndipo chiyembekezo athu njena kuti agwira ntchito imeneyi yotsogola bungwe la chisankho kwa zaka 4 zobwerazi ntchito imeneyi ikhala yophweka kwambiri komanso chifukwa kuti tili ndi tsogolo la dziko lino amene amakhulupirira ndale za clean issue based politics komanso tikhulupirira kuti enanso ma key stakeholders mu nthawi imeneyi ya masankho nawonso ndithu akhala akuphweketsa ntchito ya commission imeneyi umapanga dwelo kwambiri pa nkhani ya issue based campaign pamene tikumaliza bambo katita nkhani imeneyi yakusankhidwa kwa chairperson wa meki Justice Ntalimanja naona pena pake suzumira pena pake kulina azimayi limene maombera mmanja kuti aya atisankhira bwino chifukwa ameneyi ali jaji samaseweretsa milandu yakugwiririra milandu ya nkhanza samaseweretsa amamenya 45 years kundende mosasekerera chilungamo chene ngati madzi ndipo jaji ameneyo amati tingowakumbutsa asamala kuti mmene asankha udindo umenewu wawa mpando ndekuti kukhoti kusadzipezekaso azipezeka kukhotiko ndipo anayambikira motero ndi jaji wa serious ndipo ndi jaji mmodzi amene amati ukapanga zachibwana amakhawulitsadi mwangopeka itsanzo nkhani yona kuti upange zachibwana zogwirirazi ndikapeza kuti kwakumane ndi jaji umangodziwaso kuti yalakwa ikakhala mwina akaza kuti ngati dziko linapezanso taluzaso tikulira kale komanso kupeza kuti chifukwa cha malilidwe ena osakhala bwino apeza kuti tatayaso miyoyo anthu ena zomwe sizinali zokhalapo sizinali zabwino zimene zija ndiye kupita chitsogolo tiyeni ndikhulupirira kuti panopa pamene tikupitizabe kulira panopa we are now trying to sober up tikuthambe tikadalira misozi ikadatsika tikuzitolera pang'ono komabe tizikhabe anthu ajiona kuti tizitha kudziretsa pa zinthu zina zomwe tikuona kuti tili pamaliro inde komabe zinthu zina sizoyenera mayankhulidwe athu osakhala bwino machitidwe athu kufika pamene tijiona kuti ndithu abale anga kuntcheu kukhala ngati kuti pachendo akuntcheu okay ziyazinoti pena kumakhala ngati kuti kuti kwenikweni chochitika ndi chani kwenikweni chochitika ndi chani inde tonse tidali tikulira ine yonse ndijaona kuti ndine mmodzi mwa amalawi mamiliyoni amalawi amenenso ndikati personally zidandikhudza kwambiri chifukwa kuti malemu Dr. Saul Silima amene anali vice president wa dziko lino ndidagwira nawonso ntchito momwe ndinagwira ntchito kunja kwa dziko lino nali mmodzi mwa anthu amene mwina tinali omalizira kulankhula nawo ma interview kuyankhula nawo zinandikhudza kwambiri ndiyeno zitachitika zimene zija mmene wafotokozeramo kuti khala munthu wochokera kuntcheu komanso munthu amene unagwira naye ntchito izi kutigwera zinali zonjenjemeretsa ndipo zikale zonjenjemeretsa komabe ndibweza ona kuti tiyenibe tizikhala anthu amene tizitha choyambira kuleza mtima ndikudekha mtima ndikulira amene tidawataya kuwalira mwa ulemu wake kuwalira inde nzovuta kuzivomereza
komabe mwalira mopereka mmene ndafotokozera ulemu ndi kuwalemekeza ndipo zinthu ngati zikatigwera pofunabe kuti tisamatsogoze kwambiri mwina machitidwe olakwika, malankhulidwe olakwika, machitidwe olakwika, kumagenda ayi. Timayenera ndithu kukhala pansi ndi kudekha. Misozi pamene ikutsika izitsika misozi ija moperekabe ulemu kwa amene atisiya. Ndiye pomalizira ndingopempha kuti ngati Amalawi tiyeni pomwe tikupitirabe kulira tizitabe mwina mumayang'anabe kwa Mulungu. Chifukwa ndimakonda kubwereza kawirikawiri kuti chikonzero cha Mulungu chimakhala chovuta kuchimvetsa. Chikonzero cha Mulungu Mulungu ifa yavuta ke sitimatha kufunsa chifukwa chani. Ayi, olonso ulalikire nomwe analalikira ndithu a bishop Msusa ananena kuti pamene tikulira mwina timafunsa kuti Mulungu chifukwa chani. Chifukwa chani. Ndi akuti wo atamfunsa Mulungu kuti Mulungu maloleranji zikuti zichitike. Ati Mulungu adawayankha. Mulungu adawayankha kuti inu bwanji simunandifunse kuti chifukwa chani ndidalolera kuti mwana wa Yesu Kristu okondedwayo azunzike mmene zidakhalira muja. Ndiye ndimakonda kukamba kawirikawiri kuna kuti ndimakonda kupanga quote mawu a Bible onena kuti pa Isaiah 55 verse 8 pomwe Mulungu akutiwuza kuti maganizo a inu anthu simaganizo anga, ngakhale njira za ine Mulungu sizanu yayi. Akuti pali kusiyana kwakukulu pakaganizidwe kathu ndi imene Mulungu amachitira. Ngati imene ili distance yochoka pa dziko lapansi pano kukafika mwamba mlengalenga, nyenyezi akuti nyenyezi yomwe itinayandikira kwambiri ndi dziko lapansi. Nawo utati uone nyenyezi imene jayo silingawerengeso distance timawerenga muzaka mwina 60 years. Munthu akuyenda adokafilmeko ku 60 years komanso kuyenda kwake kuja kuda kuti mugwise ntchito zipangizo zothamanga kwambiri. Chidwe chake chena kuti maganizidwe athu aife anthu ndosiyana ndipo adzakhala osiyana ndi maganizidwe a Mulungu. Ngakhale machitidwe athu aife anthu adzakhala osiyana kwambiri ndi mmene Mulungu amatani Mulungu amachitira. Kawirikawiri ife anthu ife timaganiza zabwino zokhazokha. Timaganiza kuti zinthu ziyenda mmene tikuganiziramo. Timaona ubwino wa zinthu kuti ziyenda mmene tikuganiziramo pamene Mulungu amakhala ndi machitidwe ake. Ndipo malizira ndongona kuti tiyeni zinthu zikatigwera ngati izi tiziyang'ana kwambiri kwa Mulungu. Tisamamfunsa kwambiri mafunso Mulungu chifukwa timaona kuti Mulungu kufuna kwanu kuti kuchitidwe. Even namba Yesu anaso kuti Mulungu wanga kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba chomwecho pansi pano. Zina zimangofuna kuti tizitha pamene tikulira tizilira kumayang'ana kwa Mulungu kuti Mulungu ifeyo tilibe mphamvu. Mwini moyo ndinuyo. Munatipatsa pa nthawi yomwe mufuna kutenga mmatenga. Apaso chimodzimodzi anatitengera Vice President athu Dr. Saul Sirima komanso abale athu aja 8 anatitenga ndipo ngati dziko tikadalira koma kulira kwathu tidzilira momalemekeza mizimu ya amene adapita. Ndikuthokozeni bombo kati tafika kana nafe program ya lero ya The Zoom. Ngakhale tili kalofoka ngakhale program iyi ndiona kuti tapanga tili anthu ofoka. Tapanga mitima yathu yosweka komabe menda nenera muja kuti tizingozisiya zinthuzi manja mwa Mulungu. Ndikuyamikeni kwambiri kuti nali lonso limodzi program ini ya lero ya The Zoom. Tikhalebe tikumapitiriza maprogram ngati amenewo. Chabwino ndakuyamikani koposa zikomo kwambiri. Mmene montimeta maliza program ya lero ya The Zoom pakanema wa MBC. Cholinga cha program ineyi timatenga zinthu patali kuzibwetsa pafupi kuzoonekera bwino kuzizumula kuziona kuti nkhani zimenezo zotanthauza kuti chani kwa Malawi okha mdzikonso la Malawi ochita zimene